You answered the call and obeyed God's command. He sent you here, we know you're in His hand. Your message from the Word touches our very soul. We've seen your faithfulness and we want you to know. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." In the still quiet place, on your knees in prayer, God sees your tears, He hears the burdens you bear. The Lord's by your side, blesses all that you do. Through the good and bad times, He'll see you through. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done." Salamat, Pastor. Sa imong pag-abot, Pastor, nanambalik ang among pagpangalagad sa Ginoo. Kay ug wala ka, Pastor, siguro asa na mi karon, ano simba-simba. Pasalamatan gyud kog dako, Pastor, sa Ginoo nga ning abot ka diri sa among kinabuhi. Hello po, Pastor. Salamat kayo sa tanan nga imuminggi kuan diri ginaanhi tuminti. Unya og nami mga problema ginapray gapon minimo. Salamat kayo sa tanang Pastor ug giugod sa inyo. Dili ko mi maingali. Dili kay salamat, Pastor. Mayong buntag, Pastor, Sister Joy. Maraming salamat sa inyong pag-ano sa amuan, diri sa balay, sa pangsuon na nag-ampo. Labi na sa ugma sa celebration niyo sa inyo. Maraming salamat po. At God bless po. Salamat po, Pastor, dahil po sa inyo. Lagi po kayong nakasigaygay sa amin at lagi niyo po rin po kaming dinadasal at lagi din po kayong pumupunta dito taga-araw. Kasi hindi din po dahil sa inyo makaano po kami. Kaya salamat po, maraming salamat po sa kabutihan niyo po. Nagtiis po talaga kayo na pumunta dito kahit sobrang init po. Para lang po mapagdasal niyo po kami at mapaano po sa simba. Maraming salamat po. Yun lang po. Salamat po. Salamat, Pastor. Bagya po kasamo adiri magsigani nga imong alalayan. Salamat, Pastor, sa ikaw ang nakakuan sa amuan. Gigapon minimo pasagdan. Biyaan. Salamat, Pastor. Salamat po, Pastor, sa imong pagkampo sa mua. Kanang mami kadiri kuan ng kahapon sa ng sa Bernes karong imong anang kuan sa pag-ampo. Salamat kayo, Pastor. Buntag, Pastor, salamat kayo na kuan. Perminti minimo ampuan. O nakasimba ko sa imong reliyon. Salamat kayo, God bless you. Maraming salamat po, Pastor. Kahit dito ka palagi sa amin. Nagkabayan mo po kami araw-araw. Salamat po. Thank you po.
salamat pastor sa pag-anisa. Ilang piling ng sa kuan di ba? Anay ko ni mo dire taga kuan mo anay ka dire taga Wipis. Salamat kayo pastor. Pastor, maraming salamat sa pagdalaw dito. Pastor, maraming salamat po sa pagdalaw. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done, my child."